Karta substituisaun ba matebian deputadu UDT, Gilman Exposto, husi bankada UDT, FM haruka ona ba Prezidente Parlamentu Nasionál i konfirmasaun sei halo iha loron 29 fulan Novembru molok debate oje. Sekretáriu Jerál Partidu UDT, Francisco David Xavier Carlos, ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál Tersa ne'e, dehan tuir estatutu katak segundu pesoa do partidu mak substitui matebian deputadu Gilman Exposto dos Santos. I husi tuir estatutu ne'ebé ke hatete ona iha rejistu ne'e, segunda pessoa do partido maka atu substitui Sr. Gilman Exposto dos Santos. Liu mós iha reuniaun estraordinária da ORCE, ne'ebé husi Diresaun Nasionál UDT, UDTista nian tomak, UDT nian tomak, nomeia ha'u komu segunda pessoa do partido para atu substitui Sr. Gilman Exposto Santos nia fatin iha Parlamentu uma fukun. Nia dehan karta husi Prezidente Parlamentu Nasionál seidauk haruka mai iha bankada. Iha fatin hanesan, Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Sarmento dehan, agora daudaun Parlamentu iha tristeza nia laran, tanba lakon membru Parlamentu ida, deputadu Gilman Exposto dos Santos. Ita hasoru situasaun ida ne'ebé Parlamentu iha situasaun tristeza nia laran, tanba lakon deputadu ida ne'ebé em efetividade de funções como deputado. I Parlamentu Nasionál hakarak hatudu ninia jestu solidariedade ba família enlutada ne'ebé lakon ona señór deputadu Gilman, i la'ós de'it lakon husi família, mas Parlamentu Nasionál lakon ema di'ak ida, aliadu prinsipál ida husi koligasaun AMP nian, ne'ebé hakotu iis iha segunda-feira horisehik, ne'ebé ema hotu la espera. Domingas Soares, STL News.